sa tuyang mga amigong mga doktor, okay man ngaya. Actually, ang advice ako yun, pumahingalo ka ngaya. Aday nga ko pwede magpahingalo. Henrik in the Aday pwede magpahingalo. Kaya luway-luway sa and nila. in the morning. Bueno! Ramontan mga boy naman ng report. Hali po dyan sa lawas, kasabay ang Mega Force Patrol. Ngunyan tabing pagkaaga, kasabay si Pading Alar Mario. Para po sa mga dagdag na bareta in the morning. Hali po dyan sa luwas. Good morning, Pading Mar. Pading Al, kamin. Okay na tabid yun. Yaon, Pading Al, go. Dahil mo ako nadadangog pa dito. Iyo. Aya, okay na. Dadagog ta ka na. Opo. Alright, sige, go. Talagang drakulang negosyante sa quarry dahil nagbabayad ng tultol sa tamang buwis sa gobyerno provinsyal. Yan ang na-discover ni board member Hisham Ismael sa mga records kan Penro Albay na presentar personal ni Madam Tess Atos kan Penro. Napapakala si board member Ismael dahil siya sa Romana negosyante may personal siyang knowledge sa mga quarry operators na midbid niyang darakulaon ang volume na pagkukuha sa quarry sites mga 50 trucks sa iba alagad pag-abot sa record kan Penro Albay nagbabayad siya na hindi iton nagandinad sa mga primerong bulan sana like January na renew month alagad sa mga masunod na bulan nag-0-0 na ang record pero sa actual na sites bulyong aktibong maray ang operasyon sa ropang pigiling na dahilan sa pagbaba ng income ng probinsya sa local government code kung nadadakop na may violation ibabang maray ang penalidad nag-abot sa nasa maximum ng 5,000 kaya sa mga darakulao na quarry operator okay lang sa inda Oo. o dakopon papunta sa naki 5,000 pero milyon ang kita ninda sa actual na operation. Kaya kay puan bagohon talaga o magkaiguanin ordinansa palangkawanan sa indang violation sa royal sa mga nahiling na pwedeng rekomendasyon. And sa ropang nahiling na rason kasaguri ang panlawigan ang mga violations dahil na nag-aagi sa Penro asin sa legal department kan Kapitolyo Green Guardians Task Force na sana nagdetermine kan violation asin may allegedly arigluhan na nangyayari kaya ang isyong ini dahil pa natatapos dahil pa nag-aparecer kasanggunian panlawigan ang mga imbitadong persona ang kay puan makapagtaon ng informasyon kung napapanotasiring kanina ang nangyayari dahil napapatultol ang remittance sa gobyerno provinsyal dahil may mga taong nagmaniobra sa operation kaya iyan ang padagos na pag-imbestigaran sa sunod na semana iguan na naman in another committee meeting para kalkalunpan ibang informasyon sa quarry operation sa pamitisan kan Mayon. Paano na nangyari ito? Arin duman. Itong may mga darakulang quarry operator na nagkabayad kidakulang kantidad. Iyon na nga ni ang sistema, mabayad sagin, digdi sa probinsya, masunod man sila like January, ngayari. Yan, minabayad man kitultol. At siyempre may may kwintada man kayan ang Penro. Pero mabayad nila nagkapirang bulan, bawa first quarter, mabayad man kitultol. Sa mga masunod na bulan, nag-0-0 balance na. Hindi na nagbabayad. Ano iyan? Legal iyan o illegal iyan na activate na sistema? Sa madaling sabi, illegal na. Di naaraman iyan. Kanyo si Ma'am Tess Atos?
Si Ma'am Tess Atos, nag-relay man sa nasa record, kadakla mga sayo. Oh, nya kung illegal iyan, paano niya? Di naghapot an ibang board member kung na-determine ng illegal iyan, paano an ipig-cope up kang opisina kan Pendro? Ta Pendro office ang dapat magtrabaho kaya. Dapat may, ano na nga niyang problema, pag abot sa enforcement na, yaon na dyan, ang Green Guardians, yung ang Green Guardians. Oh. Kunya, pag-abot man sa Green Guardians, nagsarabi rin naman sa halimbawa, violator ka, hindi na ma-determine kung saan violation mo. Kaya na nag-aagi sa proseso sa Kapitolyo. Tanong daw, bitsara time, ang proseso ka kung may violation ka, magkaka-report yan siyempre sa Penro. So Penro, i-refer man yan sa legal department ng Capitol. Para legal department, iyon na ma-determine kung sirang violation mo, kung pwede kang kasuhan sa legal department. Ano yan, dahil na guardians na sana. Iyo. Kaya may allegedly arigluhan sa level kan guardians, iyon yung ang tigkakalkal sa sanggunian sa pangingenot ni Chairman sa Committee on Environment, Board Member Dante Arandia. Yan. Okay. Ngayon, sunod na semana, ma-meeting na naman sinda. Pangyari sa Maabaka. Dahil matapos-tapos na isyong ini, diretso ini abang may investigasyon, ibang barita kita. Di may problema pa lang talaga ang quarry operations, ano? May problema talaga. Milyon? Anong problema? Okay. May milyon, may investigasyon. Ayan, okay. Okay, Kaya, sige. Ano ka masunod na kabanata, paramihan, rasyon ang update. Thank you. Thank you pa rin sa report. Nali po dyan sa luwas. Maseda, ang lalaking hindi umaga. May problema pa lang sabi kan mga board members. Thank you pa rin sa mga dagdag na report. Babalikan taon-taon na mga isyong yan. Mientras tanto, dumang kita mga tugang sa kinamumugtakan ni Jimmy Nazalita. Jim, good morning, Jim. Yes, Bibi, maray na aga sa mga barantabay, sa mga follow-up niya to, lalo pang nagdadakol, ang mga aki na nauulakitan nin abo sipon sa Palanog Elementary School sa Kamalig kung saan kung matatandaan na iluwas na niya to ini, inot ka nakaaging aldaw. Ang bagay na ini, pinabot niya to sa Presidente Canibalong Resource Corporation sa persona ni Engineer Carlito Apare, asin bilang kasimbagan, ipapacheck niya ang bagay na ini sa Community Relation Officer kan niya, matang an Churya kan barangay asin kan RHO na an pagbutua kan siring na kahilangan, posible kausa kan biglang pagbago kan temperatura sa yung panahon, lalo pang tuminindi an init kan panahon, mantang ang sarupang contributory factor para sa pag-agrabar kan mga namatian kan elementary pupils kinder asin ni papa yung dust particle na nagluluwa sa planta dahilan sa ang distansya kan na eskwelahan sa good pound haros 150 meters sa na-estimate na distansya ta PPP. Alagad sigun kay Engineer Carlito Apare, ang dust particle emission nasa level kan tolerable limit kan DNR pasado ini sa kapalibutan, mantang na ini basta pwede i-connectar sa planta dahil sa anparos bako man direksyon pasiring sa eskwelahan kung saan ang bisinidad kan eskwelahan dahil man in indikasyon na iguanin alpug tabi IBP. Ngunyan, ang bagay nini sulaminting makakapag-determinar kung talagang nakaka-agrabar iyo ang mga dust particle, mga doktor and igwamandasin din medical team na iyo ang ma-conducer nin follow-up and hilingon adalan ang sitwasyon and ikukuruburar ini sa mga findings man kan RHO Kamalig and sa kana iyon na ito ang babasaran kung ano man ang mga aksyon nagigibuhon kan Good Pound Cement Factory. Tango si Engineer Carlito Apare. Well, as
far as emission is concerned sa particulate matter or yung gas, pasado naman kami. So, ang wind direction naman, hindi naman papunta sa Palanog. So, there are some reasons na doktor lang talaga makasabi. Ibig sabihin, yung emission dyan na nakikita minsan sa dahon, sa bubong, tolerable yan sa ating mga Sa SEMS. na monitoring. Yes. Yung Kasi ngayon, meron tayong real-time monitoring. Viewable ito sa DNR, Manila at saka regional office. So, pasado kami in terms of dust. Within DNR standard kami lang. Anong period ng monitoring nila? 24 hours monitoring yan. So, ito, real-time view ito sa DNR. Dito sa national. Every day, meron kaming print-out record kasi may log sheet siya. Okay, yan tabi bibi. Mhm. Na-follow up niya to kasimbagan kan sa lado kan Good Found Cement Factory. Oh, ngano ang pwedeng garo maski nasabutan ko man sa paliwanag, ano da tabi di man garo intervention na pwedeng magibuduman? Ipapaabot niya ini sa mga alangkaw man na nakakalangkaw sa saya. Oo. And ma-conduct man sila ni mga action tungkol sa bagay na ini sa pagikan pagpadarakan na community relation CRO, community relation officer sa PBB. Okay. Kung ano ang Okay. finding kan community relation officer, kung ano ang pangangay po, duman na maisiyan kung ano man ang action nagigibonin da. Okay. Yan, Mhm. Bibian, sa mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGP News. Salamat Jimmy sa follow-up report. Hali po dyan sa Lawans. Regarding dyan sa issue niya, kansarong alaw, yan, kumpletong yan, follow-up ha. May kinaraman sa mga issues. Kang inot, pigapo ng takan si Carlito Pari, kinatbirit so garing sa iyang cellphone number ha. Kaya lang o yan, nakuha na po ni Jimmy. Para sa reaksyon niya, may kinaraman po sa naging issue dyan sa Palanog Elementary School kan mga nakaaging alaw. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Dumang kita kay News Director Mar de la Cruz para sa headlines kan mga bareta in the morning. Good morning, Paring Mar. Kumusta dyan? Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Presidente Bongbong Marcos, biyahing Amerika Oh. para sa trilateral meeting sa masunod na simana. Wow. Oho. Mauroron sa mga leader kan Pilipinas, Amerika, asin Japan. Nyan. Okay. Oho. Mantang tensyon sa West Philippine Sea, biglalauman na matutukar sa trilateral summit. Pilipinas, harayo pa sa pagkamit kan 100% food security. Senado, planong paimbestigaran ang maiwasan pamanggirare na tax scams, apisar kan SIM registration. Iyo baga ano? Baka ngalason man na. Gari. Gari na. Kumustaon da sa mga telcos kung ano nangyari. Gari pinatubod kita pa din na pag pinaregister mo yan sa imong cellphone ngayon, automatic, bako man automatic, pwede mong maaramang kung isyan mga scammer naan. Roger. Ito pala, dahil mo basta-basta maaraman, igang data privacy. Oo, tapos, Panyari. sisiripunda sa pagdangog, Yan. kung igwang teknolohiya Na? na nagagamit ang mga iho di kabra para dai ma-detect Oo. na sindan ng daya. Yan. Sarap pa yan. Baka na kulang subatas dahil na isabay Saka. amin daranda. Saka baga. Saka. Ata na. Alright. Aha. Ito tuburan na hideout ni General Gerald Bantag, sinakyada kan NPI, pero wara duman ang nasambit na iniral. So pagpudiruso ko talaga, halayo ron mako, adi. Oo, pero pag pobre ka, bala ka naman. Shoot tolo sa balde. Oo. Okay. Alright, maabot sa 50 billion pesos na pondo, ipinaluwas na kan Department of Budget and Management Aha. para sa social pension ka mga nagtitios na senior citizen. Mientras tantong dahil pwedeng magbuta-butahan sa aktual na sitwasyon sa West Philippine Sea, sigong kay Presidente Bongbong Marcos. Aha. VBOX, dahil na-detect na patakot na tsunami matapos na yugyugonin 6.7 magnitude na linog ang Mariana Islands, Kasubanggi. Makatakot pa di ano, surunod-sunod adi. Oh, so Japan, ikaw naman. Nagpun sa Taiwan, Japan, Tapos, Marianas Japan. Island gunyan. Tapos sa Amerika, Kasubanggo. Igwa kas bago sa US. Sa New York.
Sus ko Pero pangyari. nasa mga 4.8 lang garito. Bako pagdi-describe kan taga Feebox ito pag-asa ito kan inot na ngayon naghiro na fault duman sa Taiwan konektado sa Pilipinas na fault line. Oho. Oho. Ay nako, mag-ibasta. Mga G, preparar. Yes. Maghanda. Yeah. Mga G, preparar, iskosar. Yes. Oho. Alright, House Speaker Aha. Martin Romualdez, kumpiyansang padagos ang pagrambong kan ekonomiya kay Presidente Bongbong Marcos. Oh. Pagdakol ng produksyon ng bagas, importante sa pagpababa kan inflation rate. Oho. Sigon kay Congressman Joey Salceda. Wow. Oho. Iyo daan key Aha. ano yan, factor na Yes. dahil nagbababa ang inflation ta dahil sa halang ka ang presyo kang bagas. Na, tama. May punt dyan si Kong Joey. Tama, Aha. expertise sa araw ka na bagay. Roger that. Chacha, pag-urunan pagkatapos na kang 2025 election. Ang ano Sigon pare? kay Senador Coco Pimentel. Ang ano? So Chacha, Yung manangat gari. pagkatapos na ngaya kang 2025. Gari malain subingat ninda. Gari. Pari sa mga sutawo gari na kumbinsido. O, Oo. Sorbe na pa, no? May mga ibang question doon, nagkarelibong dalugod. Oo. Ang sabi ni Coco Pimentel, kuning kaso nga mailir so nagsulong kang PI, Oo. di, irespeto tangayaan desisyon kan taong Eh, baga biglang nawara sururon pa diyan eh. Oho, Biglang nawara. nawarata, napasar na baga so, ano yan, inisyatiba man duman sa kamara. Sa ayo mananggad ano. Tapos, isinumitir na ninda sa Senado. Biglang nagkuhanig silensyo. Ade. Bigla ta, ang version kan Senado, I mean kan Kongreso, inadaptar so version kan Senado. Oo, dahil. Kaya nalugod na giro. So gusto kan mga senador, arog niya kay ni. Oo. Di na arog kan Congress, House, I mean Lower House. Ngayon makaskas. Ano yung makaskas? Yun na nga, paiton na eh. Okay na nga boss, pasana naman sa Senado. Kinupyat naman sa naso gusto ninda. No. No, napundo lugod. Yan nastan to, mga Pinoy. Oh, Mas pigpipili na magatama ni nahayop kaysa magkaaki sigon sa Popcom. ay salbata na pa ding pangyari sa maabaka. Nakuldaan mga mag-aragom-agom Ano? na abo mag-aki, nagatama na sa naning ayam mo ikos. Ta busy da sa pagtrabaho. Salbata O ng da pangyari. lipin sa nangunasinda. Pangyari. Sis, anong pag-aadal ang padi? Popcom, Pagkor. Population Development Commission. Popcom. Popcom, sabi kang Popcom. Tapos ini man sa mga nagrelos na datos sa PSA o Pangyari. Statistics Authority. Di ko nagluwasan sa PC buda sa Popcom, susugan sa sendang survey. Roger na. Census adi. Oho, Census kan mga nagkaaging daw. Roger. Ay pangyari, makamundo yan. Medyo mga mundo man talaga. Mas gusto na kan mga tawong ayam kumpara sa aki. Mga four parents na sa nangaya. Iyo. Alright. Oo. Okay, sa maabot na Martes, Oh. araw ng kagitingan, Ano da? maging magiting tayong motorista. Salubungin natin. Big time. Big time oil price hike. Salbata na. 1.20 sa kuya. 1.40 sa imo. 1.30 sa mga paragamit ng kerosene. Makaugmahon. Pwedeng magbago yan sa Lunes. Aha. Depende kayan sa Aha. ano yan, sa trading na nangyari pa kasudma. Dapat pala maging magiting tayo. Magiting tayo sa araw ng kagitingan. Alright, January dyan sa tuyong ang Pangyari. PYS Enterprises. Hanapan sa na Mr. and Mrs. Raul in Parisacalyo dyan sa oras at Legazpi City. Basta radio ay PYS niya 24/7 konektado kung maski daing load. From News Base with Jenny, ini po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sa kabaga, paano na? Happy 79th birthday po sa muyang ama, Inigo Jigs Baldo. Hali sa gabos na mga aki. Uy, Cho Jigs! Cho Jigs! Cho Jigo! Maray na agad tabi sa imo. Happy birthday po. Enjoy tabi, Cho Jigs. Sa imong birthday. Ako tabi, Cho Jig, bako sa karaw, bihon sa na, okay na. Bihon sa na, John. Ade, dyan na alas 3. Ade, dyan na alas 3. Bihon lang.
Kundi ka makabihon maski so buko salad. Grabe nga ang demand kay ni Henry M. Masabi si Chujig, salbatan na nga yang Henry M. Grabe nga ang demand. Buko salad, mga good for dyan na hapon. Pero kita, ayan ka dyan na hapon. Mga good siguro, mga good for 5 lang po. Kung di mo kaya subihon, pansit, okay na. Okay na po, so pansit na hali sa buklahan. Ano pa na Ay, happy birthday pala sa tiyaon ko. Oh, Kay Tia Liling Navibar. Liling Bibar. Oo. Hi din ni pa de. Yaon ini dyan sa Baryada. Baryada. Indo ini ni Dr. Benedicto Balilo. Ah, talaga. Kaya Liling, Okay. happy 87th birthday today. Yes. Ano po yan Ay, di- sa pamilya Gregorio and pamilya Si de la Cruz. Dr. Balilo baga pa di, siya ang Dean kan Open University. Rod, yan onda. Sa, sigurado yan? Ano nang kita ka na padaran lamang ni Dean? Oh. Adi. Bala ka na. Ano? Alright, primo. Sige. Bala ka na. Oh. Hey, from Newsbase, Marlila, good morning. Good morning, Tabi. Happy birthday. Tabi sa Sendong Dua. Pareho senior. Sige po, enjoy your day. Happy birthday. All right. Mientras tanto, dumang kita mga tugang kay Joshua Bino. Joshua, good morning. Pasok. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Ikaw, ganito ang bahong kapirmi oral daw, adi? Inspirado kaya? Ah, iyo, aram ko man. Kaya pirmi sa imo magmahon si May, adi? Hindi mo na kumawag masaya. Yan, yan ang gusto ko sa imo. Hi May, good morning. May Balosyo. Balitian. Ano ang apelyido ka to? Ano? Balitian. Balit. Sala na naman kita. Sorry, slip of the tongue. May Balitian. Apo. Yan, okay. Good morning, May. Ihada, good morning. Automatic, ano? Okay, sige. Yes, VP, magtagabawi-bawi lamang kita. Tama. Sige daw. Sa dagdag niya tong bareta, di pang masulo. Oh. Ang barangay hall kan barangay Busay, Daraga Albay. Oh. Ini matapos aligadong sabritan nin sarong lalaking persona sa mga nagpakatarambak na high density polyester na nakatambak sa gilid kan barangay hall. Maray sa natabi BP Henry. Tanari paro tulos ini kan mga residente asin mga nakaduting tanod. Asin na apula. Itong di tan pang magkanayap na kalayo. Oo. Sa report, Kaldero? high density polyester, siguro bagay ng mga guma. Pagulo, kaldero ang pagdangog ko. Pangyari, may di present talinga ko Sinabritan sa may gilid na partikan barangay hall. Oo. Ditan pang kumanayap sa kalayo. Maray tanari paro kan mga tanod, buda kan mga residente. Ano ba yan? Sa report kan daraga PNP tabi BP Henry. Hapon kasudma kan makaresibi sindanin na impormasyon. May kinaharaman nga na digdi sa aligadong arson. O pagbalo na panunulo. Anong kurikong kalson yan? Arson. Arson. Marawat nga ipikto sa utak mo nga kan may abu-abu ka buda si puna. Okay. Arson. Okay. Sorry na. Ang magpasyar ang mga investigador kan daraga PNP sa naunang dito ng lugar sa barangay hall mismo. Digdi na hiling na sinabritan palan kay ni so high density polyester na nagpakatarambak sa gilid mismo kan barangay hall. Tagod sa magkalayo ni. Tulos na nakapagresponde sa mga tanod asin mga residente. Asin naapulaman itong ditan pang magsug na kalayo. Inarestar kan mga tanod ang suspetsado na sarong 42 anyos na lalaki. Residente man sana kan barangay Salvacion. Asin pinag-turn over naman ini sa nagresponding daraga PNP tabi BP Henry. Kaulay takasubanggan si Kapitan Justo Lumaban kan barangay Salvacion. Sigun sa iya, day ko nga aram kung ano ang sa iyang motibo. Tangani ng baloon sa Britan ang barangay hall. Pangyari, ano? Kaya sa unyan BP, nasa kustodiya, disposisyon kan daraga PNP ang suspetsadong ini sarong 42 anyos para sa magkanigo pang disposisyon. Baka ang paghiling sa barangay yun, pusporo.
Lao na posporo. Kaya gusto niyang sabritaan. Okay. O, sige. Yes, BP. Oh. Dagdag na bareta. Boy Mata sa Mobile. Joshua Pino, TGCB. Thank you, Joshua, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balitang may init. Baretang sunod-sunod. Nasa linya po si Jomar Bien. Jomar, good morning, Jomar. Pasok. Baretang sunod-sunod. Kami, Jomar. Salamat, BP Henry. Nakatalaan na gibuhon digdi sa Our Lady of Mount Carmel Parish ang Baklay Jubileo o Jubilee Walk kan Vicariate of St. Rose of Lima. Aha. Inian ipinaganunsyan ni Father Paul Ocpemia, ang puro paroko kang Our Lady of Mount Carmel Parish kan malilipot. Aha. Susog kay Father Ocpemia na sa Abril 20, ang dakulang aktibidad kan Vicariate of St. Rose of Lima Aha. na Baklay Jubileo bilang parte kan taon kan partisipasyon kan Diocese kan Legazpi iyon nakatalaan nagibuon digdi mismo sa Banwaan kan malilipot. Aha. Dito sa mga aktibidad iyon agang-agang pa Santa Misa then magkakaigwanin na walk o pagbabaklay magpuon sa parokya pasiring sa Siwol kan malilipot kung saan isusunod digdi ang pagkakaigwaning clean-up drive sa Baybayon o sa Costales na parte kang nasabing lugar. The best. Sa tabayaan naman in Sumba bilang exercise. Katakod kan bagay ni pigimbitaran ni Father Ocpemia ang gabos ng mga parishioners na magpartisipar sa saindang okasyon na nagigibon sa Abril 20. Mapartisipar digdi bako sana ang mga parokyano o para parishioners kan Our Lady of Mount Carmel Parish kundi keriba naman digdi ang iba pang mga parokya na nasasakupan kan Vicariate of St. Rose of Lima arog kan St. Rose of Lima Parish kan Pakakayalbay, St. John Paul Quasay Parish kan Pakakayalbay, St. Dominic de Guzman Parish kan Santo Domingo, Bethlehem Pastoral Center kan Bakakay, St. John Nepomuceno Parish kan Bakakay Albay, asin ang bagyo o ang bago pa sa ng parokya na San Jose digdi sa malilipot Albay. Aha. BPN Red, makadagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Sabi ni Noel Manalo, ito ngayang report ni Papa Mar about Chacha, ang apod kan nga nasibol, kaya nasilensyo. Nasibol. Good mo ay ano ining pig forward sa kuya ni. Ano ining pig forward sa ko ni Busaol? Amigo. Maray na aga, amigo. Ano ini? Na ano ini? Sige daw, amigo. Good morning. May kwan, may pinadala sa ko digding video. Anong iskandal ini pare? Osaka. May nabunggong pick-up so train. Oy! Mobil, dalaga na daw tabi nindo ini. May nabunggo dang pick-up so train digdi sa may railroad crossing sa may Bilamor. Nakasakay ako na panaga. Pangyari sa Mauraro. Sige daw tabi, ilinga daw nindo dyan sa may Bilamor. Mientras tanto, tuloy-tuloy tayo kasabay si Jasmine Baloloy. Ali po dyan mga tugang sa luwas. Jasmine, good morning, come in. Yes, good morning VP Asin Susatoy, ang mga paraan tabay. Inian sumada ka na pag-urulayan kasuhapon sa naganap na kapihan with media na may temang damang-dama ko ang benepisyo. Abril 5, 2024, kaibaan na Regional Vice President kan PhilHealth na si Alberto Manduriao. Chief kan Healthcare Delivery Management Division na si Veronica Matthew, asin ang head kan PhilHealth Local Health Insurance Office kan Albay na si Miss Darlene Nuiles. Damang-dama mananggad ang benepisyo kan PhilHealth kung saan nagpaluwas ini kimas pinahiwas asin bagong benepisyo para sa mga mamamayang Pilipino. Nakapalaog sa new benefit packages ang ENOT, Outpatient Therapeutic Care Benefit Package for severe acute malnutrition for children 5 years old and below.
physical medicine and rehabilitation benefit. Pantulo an ST elevation myocardial infarction. Asin an panhuri iyo an emergency care. Igwaman ng mga adjustment sa benefit packages arog kan dengue hemographic fever severe. Pandua an chemotherapy for selected cases. Bronchial asthma in acute exacerbation. Bacterial sepsis of newborns. Ischemic heart disease with myocardial infarction. Cataract extraction asin an panhuri iyo an COVID-19 benefit package. Ayun. Aparadikti maugmamang pigpapaabot kan PhilHealth na an hemodialysis session na dating 90 session per year. Ngunyan uminabot na sana sa 156 session kung sa ini sinabi namang polisiya na tangani mang dain na problema sa mga tigda-dialysis. Dagdag pa ni Mandurriao, suminakat na sa 1.4 million ang benefits para sa mga breast cancer patients na dati 100,000 sana. Mientras tanto, pag-abot naman sa lado kan claim processing, positibong pinapaabot kan PhilHealth sa publiko na hali sa 60 processing days to 16 days turn around na sa naini. Igwaman na 572 accredited facilities with outpatient claims as in 1,214 accredited professionals digdi sa Bicol Region. Mantang grabe ang pulos-pugos kan PhilHealth na mapagayon ang sa indang serbisyong pampubliko. Igwaman giraray na nagbubuto ang kaso nin mga nagpapabakal nin PhilHealth, partikular na sa mga remote areas. Kung kaya naunang bita ng ahensya, nakatutok sa pagpakusog kan educational campaign. Tangani namang masabutan kan iba na importante ini asin ini fixed asin dapat na sa indasan naman ini. Kung kaya sa indang nangapodan na ang publiko habang ahensya busy sa ngunya na taon sa pagpapakaray kan polisiya, benepisyo asin guidelines, pigiing ganyarman kan PhilHealth, mga PhilHealth members na magbayad kan sa indang premium contributions, tanganing masiguro man ang financial protection manungod sa gastusang medikal. Yan ang sumada, Jasmine Baloloy with Boy, DCGB. Thank you, Jasmine, sa report. Hali po dyan sa luwas. May kinaraman sa ginibong press con kasuhapon sa PhilHealth, ano? May kinaraman po sa indang mga benepisyo na gustong ihiras tabi sa publiko. Good news yan para po sa satuya gabos na mga miyembros kan PhilHealth. Tangon yan bagang panahon, mga tugang sa Pilipinas, gabos kita miyembro kan PhilHealth, ano? Nangalas nga na kuta, may mga issue palan na sa PhilHealth na pigpapabakal, pangyari sa mga baka. Pero gari may nasampula na kayan, sa PhilHealth mga tugang na mga persona na narako pa sa likod kan siring na gibo-gibo, ha? O di, kumusta sukuan? Pinadara sa kuya ni Bossing Raul so video kan kaya si Raul Nunez taga Globe ini, para dangog tayo din sa Globe siya nagtatrabaho. Nakasakay sa tren ngo niya na agad yon. Haling Ligaspi pasiring sa Naga. Pag-abot na dyan sa may Villamor, may nabangga na pick up. Ang apod kayan sa ibang nasyon truck. Mano ka na sa tuyang service? Ang apod ka ang truck sa ibang nasyon. Sa Pilipinas, nasikat sa term na pick up. Ang aram ko yung pick up, so mga 1,500. So, magkaroon ng yung pick up, 3,000. Ano nga yan? Bago? Bago nga yan, sir. Bagong karigos. Mga 4,500 nga, sir. Ini nga, pero ini, 500 nga, sir. Nata, medyo alalo din nga sa servisyo. Galing nga baratuhon man. Estudyante nga, sir. Okay. Pero 3,500 nga. Okay. Kamalman nga niya kang 3,500 mo. Igwa nga, sir, barato. Pero mga nasa 250 ta sa nga. Ano nga? So, ma-joke ko na kayo. Madagit sa kuya. So, may madagit sa kuya. Aba ko mag-joke. O di, stoy. Nabangga so sarong pick-up truck. Diyan sa may. Iyan ang pigataramta, Junior. Na iyan baga na-release. Dapat iguang kan so ano pito. So, pag-abot ka, ang harayo pantrin, may bibalagbag bagadan na so ano yan, so gari anong apod daw ka yan, Noel Manalo, anong apod ka? Maringanitan, pero nahiling ko sa video, may okay man, hindi kung saan tinamaan sa pick-up truck ka ini, baka nakaparada sa gilid kang tinampo, pasiring duman sa mobile, pakitsikado tabi nindo mga pag-iriba,
Ta sabi ni Boss Raul, amigong Raul kan Globe tabi, o naglarga na nga niya kami, so pick up yaon pa duman sa gilid kang riles, naglarga na so train now, ta nakaulang na sa tahaw kan tinampo, uta, Ambil Amor, iyo po inin na, uni bagang kanto kang Sea Oil, di ba? Kanto kang Sea Oil, pasiring iyan dyan sa mic, Anbil Amor, unriles dyan, kataning kan barangay hall kan barangay, anong barangay iyan? So barangay ni Kapitan Ismail, Isham, Ismail, tabi, naon dyan ang release kan, pabalyo yan sa may SM, oto na, tinamaan da, so ano yan, pero garo, nailing ko so binabangga na auto, dahil man ki kwan, garo dahil man ki, ano yan, garo, siguro sa gilid ko tinamaan ni niyo, baka ando na ko, nagparada ini sa gilid kan tinampo, nagparada sa gilid kan tinampo ini. O sige, Tod, baka may, anyway, dahil man ki masyadong damage sa tao, so truck ang tinamaan, ha? Pero, sa likod kan simpleng, I do not know kung anong tabang term, gari, sadit na aksidente, o simpleng aksidente, may something to think on dyan sa lugar na yan. May something na dapat pag-ururunan kita, mga tugang taon-taon, halatong tang follow-up kang kan mga pag-iribata sa Mega Force Patrol. Magbabalik po kami, makalipas lang kan mga patalastas. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anayon, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6 ang oras sa Pilipinas. JB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. JB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya at sendong tagapagbareta. Headlines kad mga bareta, nganyang pogal daw nin Sabado, DTI Bicol, piglansar ang gabay sa tamang pagreklamo o GAB na dakulang tabang sa mga konsumidor sa pagreklamo sa serbisyo kan ahensya. Annual budget kan LGU UWAS dahil pangkasiguruhan dahil sa duwang magkasunod na session regular dahil manin quorum sigon kay Alkalde Domingo Escoto. Presidente Bongbong Marcos biyaheng Amerika para sa trilateral meeting sa masunod na semana. Senado planong paimbestigaran ang mahiwasan na text scam apisar kan SIM Registration Act. Maabot sa 50 billion pesos na pundo ipinaluwas na kan Department of Budget and Management para sa social pension kan mga nagitios na senior citizen. Sa ibang nasyon, Israel bubuksan na nagkaperang tinampo sa Gaza para makalaog ang mga pigpapadarang tabang kan ibang nasyon asin organisasyon. Business news, big time oil price hike, piglaoman sa araw ng kagitingan sigon sa Department of Energy. Mas dakol na mga kababaihan nagagadan sa breast cancer kaysa ibang klase ng cancer sigon sa mga eksperto. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Inuton tam follow-up ni George Babino. May kinaraman po dyan sa sarong pick-up truck na nabangga kan tren. Ngunyan pong pagkaaga. Kamen, Joshua. Iti Marina Aga, yung katadigdi sa Rinis Cantren, sa may partikan na Del Amor Subdivision, digdi sa barangay, sa Bangan West, Legazpi City. Yupi, palantabi ni PNR, so pick-up truck. Matapos ining salpiton, kan uminaging trend, biyahe na pasiring sa Naga. Ay ang driver, sa ngunyan niya ni, posibleng may shock pa ining namamati. Taday pa nagluluwas kan sa iyang bihikulo. Pasiring ang direksyon kan pick-up truck na ini, digdi sa may parte pasiring sa FN. Ang sabi kan mga nayaw na residente, garday sinda kinahiling na plagman, tagkod sa magdiro-diretso ining pick-up truck, sakto padangadang naman sa tren, salto ko tinitabi ni PNR. So, piyo ining nakasardsad, digdi sa may outpost, kataning mismo kan Riles, sa kanto kan pinampunta ni PNR, unik ko na yun. So, pero sa mga tatay, mo po tatay siya nangyari?
Kaya na po na iling ko. Kaya lang ako ang kita mo. Kaya po ang man ang mag-report siguro kung anong pangyayari. Dahil permi po ninda nangyayari ni na warang agman. Dahil man gumagana ang starter ninda, yung flag ninda. Ano po sunakabot sa imong istorya? Paano daw po ini sinal po kanto? Yung man sa nabasan na salpog lang po yan na din may aram kung anong mga pangyayari. May sabi na po so drive na babae na po sa may iba pang tawong na lugadan niya. Wala man po. So driver, dahil man nagluluwas, din maaran nga ni angaran kung ano angaran, dahil man nagluluwas. Ikagawa po. Nakikig yan, kay Rakman. Dapat na po, na ang flag man nakano. Ano sa pangalan mo tabi tatay? Rogelio, Kaengkoy. Rogelio, Kaengkoy. Thank you very much po tabi kap. Nag-amot na tabi chat kita. BP, nag-abot na po PQRT na Syudad Caligaspi. Tapos matawan yung immediate na responde so driver ta gari nakikig ini BPL iyo tagkod nga ni ngunyan dahil pa nagiluwas kan sa iyang bihikulo ining senso tama kang auto ini tama kan auto BPL sa may passenger seat ba sa tuo so inotan ka iyan iso sinalpok so punyan yan so reda kay ni halos orcho na ganagipita Salbatana. Anong klaseng pagkatama sa gusto sabihin, saan hali yan na auto? So auto, aling duman sa may barangay hall bagan parte. Haling barangay hall. Pasiring sa may SM. Ano? Pasiring sa may direksyon kang SM. Haling barangay hall, pasiring sa koneksyon kang SM. Pasiring sa direksyon kang SM. Hali sa loob kang Bilamor. Palaog pa sa nadigdibit Henry. Kung halimbawa magali kang main highway, matiko ka palaog digdi sa Bilamor, dire-diretso mo bagante ng tong yan, pasiring sa may parte na kan SM, sa may terminal. Alam ko na. Tabi yun, dahil ko na ko. Saan hali so truck? Pakiklaro ha do tabi kimaray. Kung pasiring ka sa SM, pasiring sa SM, kung ang direksyon mo kung pasiring ka sa SM, ang direksyon mo, pwedeng hali ka digdi sa Rizal Street o hali ka sa loob kang Bilamor. Ali ka mga BP sa Rizal Street, malab ka naman sa may gasolinahan kan si Oil. Yes. Dire-diretso mo so tinampong ini, straight. Iyo. Maantos ka naman sa may parting terminal mo da SM. Iyo. So hali yung Rizal Street siya. Hali siyang Rizal Street. Pasiring. Ano, pag-cross niya sa tinampo siya, tinamaan kan tren? Pag-cross BP sa release, sakto, minabot man so tren, sinalpok ini. Ay, naiko po. Maringan ito, nakapundo so tren, nakapreno. Sabi nga ni kan mga residente, ito na nga binayaan na nga ini. Kung tinamaan ka, ang tama niya sa driver seat baga, may kataning baga yan nakuhan, may kataning baga na so piga patukawan takan kay ribata, di ba? Diyan na parting yan, sa right side. Sa right side. Sa right side? Maringan, ito na siya na-disquid. Isus kong pangyari. Pag-imagine ko. Di ko sabihin, nakabalagbag so auto. Anong brand yan kay auto? 183, Calibre. Navara yan eh. Navara. Gusto sabihin, pag cross niya sa Riles, binudalan siya sa right side kan tren. Kasi tren, haling Bitano area. Biyahe pasiring Naga. Panaga. Maringan ita. Imagine ko yun, maringan ita, nakapundo so nailing ko sa video ni amigong Raul na Nunez, nakapundo so tren. Siguro, maluya so dalagan pa. Takon makaskasudalagan kan tren. Dahil naman yan, kung saan nakabarabad yan. Maluya pa siguro sa dalagan dito. Doon ba sa may punduhan. Iyo. Ay pangyari. So, uning pick-up truck, kan binagalat ini ka di tren, nakasok-sok ini ka di Henry, di ba kayo sa may kanta, ito agari outpost. Iyo. Maraming mo so goma kan auto, di ba, street ayan, so goma, pasiring na sa wala, urutso na.
Grabe. Ako sa iling kumarig, isus ko, pasalamat kita kuan yan, dahil nadamay supan nag-drive. Pirang sakay sa auto. Si Eric Tuwipi, sarap man lang, babae, may pigpiling nga ng gari mga ginoration sa braso. Iyo. Sabi mo yun na dyan so rescue? Yaw nagsu EQRT tabi. O di bubukasan niya, ano ilingon mo ba, napaggarani si Madam, takayarap hanggang pamilya ka, baka makigig. Oo. Oo. Pangyari, pasain daw ko ta siya, ano. Ang sabi kan kauron mong lalaki, daiki plagman. Wala na siyang nailing na flagman. Hindi siyang nailing na flagman. Yan. Yan ang punto na dapat pag-ururunan ta. Buda ako nagangaras, kung nataan mga crossing kang release, day kan so barrier. Kurang stopper. Stopper nga pudgaan? Oo. Oh, sige, day stopper. Okay, sige, ano na, kumusta na dyan? O, natika sa orong bitikan rescuer so driver. Siyempre, may chik-chik tayo sa parte niya. Ay, sorry. Nakalaog so abo ko. Wala, dahil sinabi nga rin na buhay tayo dito rin. Kuri, dakulang dakulang pangyayari. Kaya rakmansan na driver. Nagka-Europe dito so inutan ba kan kotse sa parting tuo kayan rapat talagang tunay. At yung anang pig-imagine ko, pag cross mo sa release ng GAD, nangabangaan sa auto mo, yawn man sa tren. Di ba? Bata baga ang yan na auto, pag naka-aircon niya, naka-close, paminsan, dahil mo managong ang palibot. Oo. Oo. Pangyaring aksidente. Ano maringan ita? Libre, okay man so biktima, so driver? Okay man dito Solo lang siya sa loob ka na auto? Okay lang so driver dito, pero pag-siret kung madali, nailing, may mga tagtailing na gari baga Oo. Solo siya? Braso. Solo man lang. Solo siya? Solo. Ang matinding namamatayan ka, so nervyos, so takot. Takon, nabudalang ka kigulpi kan tren, rimate. Niiling ko so pandok. So itsura bagang kabadong maray. Natural. Yan sa nanganing mapingkya na auto mo kikwan, malungsi ka. Lalong tren an. Mga rescuers tabi kiti Enrio good mo sad po kon taki pure na bakal. Oo. Iyo baga batang bumper kan tren bakal yan. Ay nako. Okay, yan. Siguro sa Lunes, balikan tang isyong iniota. Dapat may makaurong kitang taga-PNR, dapat di maulit ini. Yung pigahapot ko, kung dati-dati, ka nagbabiyahe ang train from Naga to Legazpi, may mga stopper dyan. Di ba? Ngunyan, di akong nailing na, igong stopper dyan, puro tool na. Ha? So ngunyan, habang nagbabiyahe sa, may flagman lang yan. Ngunyan, dahil flagman, tabi, baka kampante so nagmamaneho, mga tugang, nawarang tren. Bata iyan baga, sige man ang bubusina ka iyan habang nagdadalagan. I do not to kung nangyari. Joshua? Aputado tabi dyan kung ano iyan, kung nagbubusina sa tren ka sa bago. Alas ka Kung nadangog kan mga tao sa busina. Kasi siyempre madangog ka niyan sa... Bubusina naman. Okay, busina man dabi pi makusog nga ni busina. Siguro dahil lang nadangog kan driver. Sabi kan mga residente, opo nga malakas man nga yung busina ngayon ng tren kanina. Ano? Pero uning tama kang pick up truck. Gari ba ko ini so tama na ano po gaan lateral, tama bang term? Gari ang estimate ko kay ni, ang tama kay ni so haling side pasiring duman sa may payo. Takon ini binudalan sa taho, bako araw kay ning itsura Diyos ba? Sa inutan pang partisyon na inot garong salpokon. Nakabarabad sa outpost, digdi sa may kataning kan an may stopper pala, nag-stopper dahil naman kan utong sa alaba. Hindi naman kan stopper na. Dahil naman inamapang yun na stopper na ini, taraot na. Iba naman ang kiling. Ay pangyayari sa maoraro. Okay, nagulpi pala na ini, total wreck ini. Na maski dahil mo na ini ma-repair ki basta-basta. Sa ibong na parte, kaya rakmang kan driver ka ini, buda kan tagsadiri.
No. Panini ang payo na party kwan, garaba mananggad pala no, pati suguma nagka ruyupi na. Okay, sige, ang pasalamat kita tatso driver din na ano masyado. Arama daw kung saan mananggad hali ang driver, tadud ako ini baka hali diyan sa kwan ta kung binudalan sa tahaw ini napabalagbag siya pag groceries tinamaan siya bako araw kay nang tama. Araba daw tabi gira Joshua. Tabaka hali ini diyan sa kwan, baka hali ini diyan sa may iko kayang yang baga nahali kang SM pag cross mo sa Riles, may wala to baga diyan na tinampo. Oo. Ang salo palaog sa Bilamor sa wala, ang saro tuo palaog ban sa Bilamor mismo. Uy na patuo so tinampo na konektado sa Saint Agnes. Oo. Nya. Sige daw. Arama daw tala ko sin mananggad hali nita. Garido da ako kan tama ka ini na so anarada so side na parte. Takon ini pag-cross niya tinamaan siya sa tahaw. Bako araw kay nang itsura kay ni magsadagulpi pa. Okay. Anyway, mabalik kita. Sa presente ni dito. Kuno kaya binirik ni Joe na pulis so satellite ta digdi kaya nakabim so satellite ta diyan sa kinamo una iling ta ka ngani Oni ka pala nailing ta ka mananggad Yo. Oni. Wo si Jasmine yan nailing ko nanggan. Okay. Sige. Yung tabi BP Henry. Natawad mabalik kita sa presente kayo yun. Kaya arasikaso kan iyo kaya rakman. Talagang nakikik so ano dahil man ki masyadong gulping tama pero panigurado may kik pa yung diping na iyo may trauma yan. May shock. Okay. Okay, sabi BP Henry, so yun mo na yan ang initial na dalagan kan sa tuyang follow-up live digdi sa Kabangan West sa rong pick-up track National Folk Country. Wait Boy and Baloloy Joshua Bino. Thank you Jasmine B and Joshua Bino sa report. Mientras tanto, mas madali na ngunyan para sa mga consumer as in publiko ang pagpaabot ng reklamo manungod sa produkto as in serbisyo na ipinagtatao sa inda sa pagikan piglansar nagabay sa tamang pagreklamo o GAB, JEB. Ang programa sa programang Usapang Consumer at Negosyo kan Department of the Linen Industry sa Bicol. Dili po sa DCGB, ipinaliwanag ni DTI Albay, Senior Trade and Industry Development Specialist Alessandro Novora na angab sarong AI application na may kakonsiderar na inobasyon sa serbisyo kanahin siya para masiguro na may bubusol ang diretso asin proteksyon kan kada consumer. Sigon kay Novora, apwera kan reklamo sa DTI, pigaang man ni Gab ang mga reklamo sa iba-ibang ahensya de gobyerno dahil pigapasunod ninda ini ang no wrong door policy sa tabang kan Gab o ginigab 24/7 na dainin na may masimbag sa saindang complaint as in iba pang concern. Sa ibong kay ni may opsyon man giraray ang mga consumer na magduman sa saindang opisina para personal na ipaabot ang reklamo para man sa magkakanigong aksyon. Wara panin kasiguruhan kung maaprubaran ang annual budget kan lokal na gobyerno kan Uwas Albay dahil sa duwang magkasunod na sesyon regular kan Sangguniang Bayan na wala ni naging quorum. Sinabi ni Alkalde Domingo Escoto na sagkod sa presente mantinidong re-enacted budget ang pigagamit kan gobyerno lokal dahil sa kawaranin aprobadong annual budget para sa taon 2024. Sinabi ni Escoto na nagkaigwanin halawig na bakasyon ang mga miyembros kan konseho asin kan magbalik ini sa regular na schedule kang sesyon na didifisilan na makumpleto o makakuanin quorum para makapagtukar din agenda asin makapag-aprobar. Sa ibong nalado determinado man kota ang mga miyembros kan konseho alagad igwanin dae pagkakasinabutan sa proseso na pigasabing dae na susunod kon kaya dae nakalusot ang budget asin nagbabalik-balik sa local chief executive asin sa legislative body sagkod ngunyan na presente. Dagdag na bareta, hali po dyan mga tugang sa luwas. Aramon tadaw ang report kay Basi Jimmy Nasalita. Shabu, non-stop na ang proliferasyon sa 3rd District Canalbay. Detalye kay Jimmy Nasalita. Non-stop
stop na ang operasyon kan PDEA sin PNP kontra sa droga digdi sa 3rd district. Ang problema haros kada operasyon matrayong puman nagkakadarakop ang mga target sa bypass an makangalas dahil manauubos ang proliferasyon ng droga sa kapalibutan dahil maintindihan kung kaya pa iningi totalmente makortar kan mga otoridad sa pagsabing panahon pa ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte linansar na ang gera sa droga alagad hanggang sa ngunyan panahon na ni PBBM na mamalisyan kan mga otoridad mas lalong naghihiwas ang proliferasyon kaini. Kasud may nadakop na naman sa barangay Paulog, nadakop ang sarong 34 anyos na lalaki sa paginin bypass kung saan nakuha sa posisyon kan suspect ang tulong sa siya in pinagtutubudan siyabo 6,800 pesos ang estimated value kan nabawal na bulong and sa ngunyan nasa kustodya na kan Ligao City PNP ang subject para sa nagkakanigong disposisyon. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali dyan sa aluan. Mapautob po nin adjustment ang mga eskwelahan sa munisipyo kan Jubillar Albay dahil sa namamatian na matinding init kan panahon. Ini matapos magpaluwas ng direktiba si Jubillar Mayor at si Municipal DRRMO Chairman Jorim Arcangel kung saan pupunan ang klase sa oras na alas 7 nin aga sagod alas 11 nin udto para malimitaran ang exposure kan mga aki asin para tokdo sa init. Mabalyuman sa modular learning ang mga estudyante na naka-schedule para sa hapon na klase kung saan ang mga paratokdo mataunin learning materials para digdi. Daiman iobligar ang pagsulog ng uniform kundi dapat na makasulog sindanin komportabling bado. Bako man obligado ang mga paratokdo na oral daw na mag-report sa mga eskwelahan. Apera na sana sa emerhensyang sitwasyon. Ang nasabing ordin ni Arcangel ang efektibo pon kasuhapon Abril 5, 2024 asin mantenido. Apera na sana kun bawion ini kan alkalde. Duwang parapadyak sa syudad nin Tabaco dakop sa drug buy-bust operation kasuhapon. Report kay Jomar Bien. Sa Garcel, huminugpaan duwang pedicab driver digdi sa syudad kan Tabaco, kasurma. Ini matapos na mahulog sinda sa kamot ng mga otoridad kan maglansar nin drug buy-bust operation sa barangay Cormidal bandang alas 4 ang pagkahapon kasurma. Ang Tabaco PNP ang mga suspitsado na nadakupanin droga iyo ang sarong 40 anyos na parapadyak na si alias Mano, residente kan Purok 2, Cormidal, Tabaco City. Asin sarupang parapadyak man na 42 anyos na residente kan kaparehong barangay. Sa impormasyon na nako akan DCGB News, alas 4 ang pagkahapon nag-kudursir nin bypass operation ang Tabaco PNP sa Purok 3 kan barangay Cormidal. Target ang duwang mga suspitsadong ini. Naging matrayumpo ang bypass operation kasi nakumpiskar sa Sainda ang bali duwang sa shake ang pinagtutubudan na shabu na iyon gagamito na ebidensya para sa pagplantar ng kaso kontra sa duwang ini. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:34 nin pagkaaga. Magbabalik po kami. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas sa GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. GB News Express. GB News Express.
Detalyes mga tugang kan mga bareta ko niyan sa lado nasyonal, mabiyahe po sa maabot na Miyerkules, Abril 10 si Presidente Ferdinand Marcos Jr. pasiring sa Washington DC sa Amerika para sa sendang trilateral meeting ni US President Joe Biden as in Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Sigon kay DFA Acting Undersecretary Hans Mohaimin Seriban na may kakonsiderar na historical ang nasabing pagtiripon, mantang ini ang primerong pagkakataon na magtitiripon ang mga magkairibahan na tulong leader. Piglinaw ni Seriban na bako katuyuhan kan trilateral meeting na targeto ng ariman na nasyon mantang ang pigaharururan digdi apera sa peace and security iyon pinakusog na economic cooperation. Sarok man sa piglaoman na highlight kan pagtiripon kan tulong leader ang joint vision statement kan mga ini. Katakod ka ini may separado ng pagtiripon sinda Presidente Marcos Jr. as in US President Joe Biden mantang may nakalinyada man na business meeting ang hipe ehekutibo mantang nasa Washington ini. Daiman sinabi ni Seriban kun siriisay ang makumpesto kan delegasyon kan Presidente. Pigalauman na mapaghururunan sa nakatalaan na trilateral summit sa Amerika ang paggultanan o sa paggultanan ninda Presidente Ferdinand Marcos Jr., US President Joe Biden as in Japanese Prime Minister Fumio Kishida ang nangyayaring tensyon sa West Philippine Sea. Yan ipinahayag sa pre-departure briefing sa Malacanang ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Hans Mohaimin Seriban bilang parte kang isyong tutukaron sa trilateral summit sa masunod na semana. Sigon kay Seriban, mantinid ang posisyon kan Pilipinas na resolveran ang problema sa matrangkilo asin diplomatikong paagi a pesar kan padagos na mga insidente nin violensya sa China Coast Guard sa West Philippine Sea. Piglinaw man kan opisyal na daing intensyon ang nakatalaan na trilateral na summit na pag-initon ang ibang nasyon dahil ang tutukaron sa pagtiripon iyon economic cooperation asin pagpapakusog kan ekonomiya. Sinabi ng opisyal na kaibahan sa obheto kan trilateral summit na magkaigwan libreng paglayag sa West Philippine Sea asin iba pang mga kadagatan. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Inako ni Senador Sherwin Gatchalian na harayo pa ang nasyon sa pagkamit kan sang 2% food security. Sinabi niyang kung babasehan ang sadiring produksyon in pagkaon, partikular na sa bagas, harayo pa dahil 5% kan sa tuyang bagas pigi-importa pa sa ibang nasyon. Pero kung isasabay ang kasunduan sa ibang nasyon arog kan Vietnam as in India, kung sain kita nag-importa nin bagas, magiging sufficient ang supply o masasabing self-sufficient naman ang nasyon. Sinabi ni Gatchalian na kung daiman kaya pang magproducer nin sadiring 100% bagas ang Pilipinas, may kukonsidera pa man giraray na igwa kitang sufficienting food security dahil sa mga kasunduan na maipno sa kakulangan kan supply. Sinabi ni Gatchalian na maray pa man giraray na maabot kan Pilipinas ang maski 98% ang rice production para mas magsadit ang rice importation as in mas magiging secure kita sa sadiring supply nin pagkaon. Paliwanag kan senador na marahay na magkaigwanin sadiring kakayahan na panuan ang supply nin pagkaon dahil sa mga sadiri o sa siring na sitwasyon arog kang El Nino o kaya matinding pagbaha. May pagkakataon na nagpupundoan sa indang pagluwas nin pagkaon ang mga nasyon na pigukuanan nin supply kang nasyon arog ka nasyon kang India. Tinakwan nindoo ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel Jr. na kaipuan magkondukta nin pagdangog may kinaraman sa mahiwasan pamanggirari na text scams o spams maski guanang lay na SIM Registration Act. Ini matapos na ikonektar sa mga pugo ang mga aktibidad may kinaraman sa nakakalakop na panluloko sa mga text messages. Sa hiling ni Pimentel, may bagong teknolohiya na gamit para madaya ang lay na maski igwang SIM card registration law dahil natatakot ang sarong mabas dahil sa teknolohiya na gamit ninda asin dahil matitrace o madidiscover. Tinawanin doon kan senador na kaipuan magripaso ang lay para maaraman kung saan nagakaigwanin luho may kakulangan man o mga tataramon na bako malinaw sa lay asin kung may bagong teknolohiya na dahil na sabay sa lay. Sa gigibo na pagdangog ka kukumustahon ang mga telecommunications companies
sa sistema asin mekanismo na piglatag sa sendang SIM registration para masimbagan ang presenteng problema na paglakop giraray kan text scams. Sinakyada kang National Bureau of Investigation kasud man pinagtutubudan na hideout ni dating Bureau of Corrections o Bucor Chief General Bantag o Gerald Bantag ang mastermind sa pigasabing panggagadan sa broadcaster na si Percy Lapid sa Laguna asin Caloocan City para iserbi ang warrant of arrest kontra sa iya. Day man ako si Bantag sa parehong harong. Ginibok ang NBI ang raid matapos na makaresibin impormasyon na nahiling si Bantag sa lugar gikan sa sendang mga source. Sa Santa Rosa, Laguna, kinakaipuhan kang NBI na gumamit nin sledgehammer para makalaog sa harong. Mantang maski wara man si Bantag sa harong sa Caloocan, nakuakan mga operatiba nagkaperang badil na pinagtutubudan na kay Bantag. Sigon sa mga autoridad, padagos ang paglapag kay Bantag. Bareta sa ibang nasyon, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Kito ko Christopher ko K2D Christopher ko Serbisyo ko sa segundo distrito Sarong simpleng tawo nag-agi sa pagtios aktibo sa pagtabang Asin kada ko lang nagibo totoong makatawo kada ko lang napatunayan Yan ang idol ko maski wala sa pwesto sa pagtabang ay alisto May mga konkretong mga plano asin programa sa mga albayano Bukun pa ka ito subukta na serbisyong ko Ang idol ko sa segundo distrito Kito ko Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado! Sa pamilya, ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. GB News Express. Bareta sa ibang nasyon, nagkaperang oras matapos makipaghuron si US President Joe Biden kay Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu. Inaprobara na kang Israel ang pagbukas ka nagkaperang dalan para makalaog ang mga tabang na pigdadara kan iba pang nasyon sa organisasyon sa Gaza. Asin organisasyon sa Gaza para mientras nabubuksan kan an Erez Gate sa Northern Gaza asin an Ashdod Port para sa humanitarian delivery. Mantang ang tabang man hali sa Jordan, tutugutan na maglaog sa Kerim Shalom Crossing. Ini dahil pinatalidan ni Biden si Netanyahu na dapat gumibo ininin paagi para masimbagan ang humanitarian suffering sa Gaza. Asin wara nang madamay na sibilyan kung gusto pa kaining magtiner ang suporta kan Amerika sa sendang nasyon. Ini kasunod kan pagkagadan kan 7 food aid charity workers sa Gaza. Inot nang sinabi ni US Secretary of State Anthony Blinken na magkakaigwanin pagbabago sa pulisya kang Estados Unidos may kinaraman sa giyera sa Israel asin Hamas kung wara sindang nahiling na pagbabago sa Israel. Business News. Posibleng umarangkada na naman ang paitaas na presyo
kang produktong petrolyo sa Martes, Abril 9, 2024, base sa estimate kan Department of Energy. Base sa primerong 4 na aldaw na trading, ang presyo kan produktong petrolyo pwedeng magitaas sa mga binasunod na kantidad sa Martes alas 6 ninaga. Aumento sa presyo nin gasolina magakawat sa 90 sentimos sagkod 1.20 kada litro. Ang diesel 1.20 sagkod 1.40 kada litro, mantang ang kerosene madugang nin ono gis sagkod 1.30 kada litro. Sa iyang pahayag, sinabi ni Assistant Director Rodela Romeo kang Department of Energy, Oil Management Bureau na pig-attribuer sa takot kan mahiwasan na Israel-Hamas conflict ang nasabing na posibleng bumuntog pa sa eksena ang Iran asin pag-atake kan Ukraine sa oil companies kang Russia. Pinag-unambitan man niya ang pinakabagong desisyon kan Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC na mag-extender kan pagbawas in supply nin petrolyo sa second quarter ngunya na taon. Sinabi pa niyang ang mga bagay na ini para sa kontrol kan Pilipinas. Inabisuhan man niya ang mga motorista na maghanap nin gasolina na mag-ofrecer nin diskwento sa mas baratong presyo. Sinabi kan Department of Energy na ang presyo nin gasolina makapag-restro man nin net increase na 8.20 asin 4.50 para sa diesel pun kan maglaog ang taon 2024. Dumang kita mga tugang kay News Director Mar de la Cruz, may kinaraman po sa mga bareta na mas dakol daw ang mga kababaihan na nagagadan sa breast cancer kaysa ibang klase ng cancer sigon sa mga eksperto. Report kay Pading Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Good morning, VP. Seryoso sin grabe ang pagkakaiba kang sitwasyon kang global breast cancer sa mga komunidad. Sigon sa mga eksperto, ang mga kababaihan sa less developed countries mas adangkaw ang peligro na magadan dahilan sa breast cancer. Sigon sa World Health Organization, ini dahilan sa hudyan o late nang na-diagnosed as hindi maka-access sa dikalidad na medikasyon. Ilinagdag pa na mas dakol na babae ang nagagadan kan breast cancer kaysa sa iba pang klase ng cancer. Abiso ka mga eksperto, o galiho na dahil matakot na magkonsulta tulo sa doktor, tanganing maraman tulos ang problema asi matawan ni magkagani kong medikasyon. Health News from Newsbase, Mardila, dahil iba. Thank you, Pading Mar. Sandali lang tanagring pong pag-asa para sa kamugtakan kang panahon. Ilingon ta daw kung kumusta ang init ngunyan pong aldaw. Ringing lang pong pag-asa. Ano? Hello? Yes, good morning. Good morning, Miss Ruth. On the air ka po sa... Yes, maray na aga po. On the air ka po sa DCGB. Go ahead po sa satuyang latest forecast ngunyan pong aldaw nin Sabado. Yes, maray na aga po sa DCGB sa mga tagapagdang ito. Hindi po ang baretang panahon ka. Ngunyan na aldaw, April 6, 2024. Sterlis po ang nakaka-apekto sa tuyong motion. So, ngunyan na aldaw, ang buong Kabikulan, kaibanan ng mga probinsya kang Northern Samar, Oriental Mindoro, Marinduque at Sinumdon. Magiging bahagyang mapanganoro, sugod sa mapanganoro na kalangitan, na may pulo-pulong pag-uran o pagkikilat pagkagultol. Maluya sagod sa moderatong duro, salod sa sirangan ang mamamatian na may banayad sagod sa katamtaman ng pag-aalon kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tango niyan, 25 sagod 28 degrees Celsius. Nagsirang ang aldaw ko sa bagong alas 5:38 ng aga. Masulno po at siya na alas 5:57 ng hapon. Philippine Standard Time po, 6:52 na po ng aga. Generally, fair weather po kitang niya na aldaw. Hindi po sirot pakala kang pag-asa lugar di makainaldaw. Salamat, Miss Ruth, sa report. Hali dyan sa pag-asa. Iyan po mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, katawang po dyan sa Angel Mostasa, asin ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sendong na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB. Oras natin, 5 minutes bago mag-alas 7. GB News Express. Ang
Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Anseng ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oy, ang mga helang kang atay. O, importante po ini, ha? Na mga helang kang atay natin para mapreservetaan sa tuyang atay, ha? Arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang po nadara kan sobrang pag-inom ni naala ko pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago, asin tanganing maging maugmang atay, sabayan po rin proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, para sa load asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin, highly served natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, sa pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtauning proteksyon. Sa roal daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o babawasan ang danyos kan atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man na wara, mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Liver Aid Silimarin Capsule, mababakal po sa iba-ibang mga butika nationwide. Yan tabi sa mga mahilig tabi dyan na gusto mamantinir tabi na makusugan sa tuyang atay, dapat po mga tugang ang pili pong inumun dyan, Liver Aid. Bako yung bulong, pero mga tugang nakakatabang yan para po sa satuyang liver. Pero kung halimbawa ngaya makapi ka, kung makapi ka dyan, day kitang problema. Jim's Coffee tayo. Jim's Coffee pa rin. Mga tugang iba-ibang klaseng variants available yan sa mga tsindahan dyan po sa tuyang kapalibutan, mga grocery supermarket. Apoton lang, may Jim's Coffee po kamo. Yan. Jim's Coffee, kakaibang kape.
Available yan sa palibot, ha. Kamin Joshua, follow up ni Joshua John. Follow up, Kamin Joshua. Hello, tabi, BP Henry, na kaistorya to sa mabaing driver kan na pick-up truck. And sigud sa iya, say ki flagman na nagpa-stop lamang sa iya. Oh. Kuda dai siya ki nadangog na garitanog baga tabi BP Henry ubusina. Ta siguro nga ya, estimate ko, pag nagbusina, although makusog, nabablock kan mga tanong, hindi ba kayo nakapalibot ang mga building, establishment po da mga harog. Medyo day siya tinadangog na tanog, baboy niyang makilingan, padangadang naman sa tren. Tagkos sa sinalpok siya tabi BP Henry. Iyon sa initial na tunaw niya sa ito yung informasyon, kasi ito yan, medyo nagtulog pa nga na yung payo niya, nakatama, may buuris man sa iyang braso tabi BP Henry. Anyway, so sa iyang auto, ginuyod naman ka na boom truck and naigilid naman digdi sa kwan sa gilid ka na pinampo tabi BP Henry. Maray sa na masurti si nanay, si ate, talagang wala kayo nangyaring sa hindi siya hali, Joshua? Pa-cross talaga siya sa tinampo? O sa riles? Pa-cross na siya sa riles. Sa tiga, sabi niya nga buda so ago, mas maring ito sinalpok sa inuta na parte. Ta kung sutahaw nga ang sinalpok kayo posibleng naguyod pa siya kantreng sundo duman sa inutaan. O so tama kaya gari poon sa payo hanggang sa hudyan na partneradas. Medyo nakalagchat-chat dito. Sagpod sa buminadol na bagay ng pick-up truck, tumana sa mga autos. So tinamaan na payo, inot payo, siguro na pagtama sa may inuta na partikan auto, napauyon ini sa release, ano? Gayon? Si Kapishab Ismail, nag-respond naman digdi, jari may gusto yun yung i-coordinar sa PNR tadi BP Henry, ka-argay ni, wala kinag-duty pala na flagman. Sa sumago, kung may alubog yan, dapat kita nagpuli nga ang mag-kwarta yun, manihar kayo ni alag-lag dito tabi. Sige daw, koro nung tadaw. Alag-lag dito, tapi no ka na... Kabila mo na, baka kung may kauron pang iba. Okay na. Sige daw. Kap, sabi. Hello, Kap. Hello? Kap. Yes, BP Henry. Morning, si Henry po sa DCGB. Opo, Kap.
Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone.